יעצט האלט מען דא פרק ז'. איז לאמיר אביסל ארויסזומען, זען ווי מ'האלט דא אין די מעשה. נעכטן האבן מיר געזען אז, מ'דארף בעצם צוריק גיין צו צוויי טעג צוריק. אסתר איז דא אויף א שליחות אז כלל ישראל איז אויף צרות, זי דארף גיין ראטעווען כלל ישראל כאשר אבדתי אבדתי. וואס אסתר האט געטון איז זי האט אינווייטעד המן מיט אחשורוש צו א סעודה, און דאס ווי אונז האמיר געזען דורכאויס די לעצטע צוויי פרקים, אסתר'ס אסתר'ס כוונה איז געווען לכאורה ווען זי האט אינווייטעד המן כדי גורם צו זיין צו אחשורוש א גרויסע פאראנויע, און פאר המן אז ער זאל אנהייבן ער זאל אנהייבן בלאזן פון זיך און לאזן זיין גאווה זאל אים מכשיל זיין. דאס איז געווען בעצם די צוויי נעטשורעל תוצאות פון אינווייטן המן צו דער פארטי. מען האט דאך געזען. עס האט זיך אנגעהויבן פריער, מרדכי האט דאך געזאגט פאר אסתר, גיי זאג פאר אחשורוש, גיי להתחנן לו, לבקש על נפשו, גיי וויין. און אסתר האט פארשטאנען מען קען דאס נישט טון ווייל אחשורוש גייט נישט קערן. וואס אסתר האט געוואלט טון איז, אסתר האט געדארפט נעמען המן מיט אחשורוש און דיווייד ענד קאנקער. אבער עס איז אסאך טיפער פון דעם. אריינגיין סייקאלאדזשיקלי אין ביידע פון זייערע קעפ און זיי ביידע מאניפולעיטן. דאס איז געווען די תכלית. ווי אזוי האט זי דאס געטון? ביים רופן המן צו די סעודה. יעצט זי גערופן המן צו די ערשטע סעודה און אחשורוש פרעגט נו וואס ווילסטו? ניין ס'איז נישט גענוג. מ'דארף נאך א סעודה. און די נעקסטע פיר און צוואנציג שעה האט זי געהאפט און געדאווענט, און מרדכי האט געדאווענט און כלל ישראל האט געדאווענט, צומו עלי, אז דאס גייט עפעס זאל ארויסקומען פון די סטירינג די פאט. למעשה זי האט נישט געקענט אנהייבן משער צו זיין ווי גוט ס'גייט געלונגען, ווייל למעשה המן איז דעם כבוד אזוי גרויס געלאפן אז ער איז געווען אז ער האט געבויט א עץ צו הרג'נען מרדכי, וואס דאס האט ער נישט געקענט טון פארדעם. און די מלך מצידו די מלך מצידו האט נישט געקענט שלאפן ווייל ער איז געווען פאראנויד, האט מען דאך געזען די גאנצע מעשה מיט די סוס. וואס איז געווען אסתר'ס פלאן די גאנצע זאך? וואס האט זי געוואלט? וואס אסתר האט געוואלט דא איז אז דא דא צוויי מענטשן וואס זיי זענען די פראבלעם דא, יא, מינינג המן האט, המן איז די פראבלעם, אחשורוש למעשה איז די קעניג, און ער האט אויך גע'חתמ'עט, רייט? און אחשורוש איז דער וואס האט די פאוער דאס צוריק צו נעמען. די ערשטע זאך איז ברענג זיי אריין אין איין רום, זיי ביידע דארפן דארט זיין. יעצט אויב ביידע זענען דארט און דו זאגסט אדוני המלך המן האט עפעס געטון, אחשורוש זוכט זיך צו טשעפענען מיט המן יעצט, רייט וואס פעלט אים אויס? גייט ער זאגן אקעי אסתר דו ביסט סעיף דיך גייט מען נישט טאטשן, דו ווילסט, דיין מאמע מיט דיין ברודערס אויך נישט, און לאז המן טון וואס ער וויל טון. אבער וועגן דעם האט וועגן דעם האט אסתר וועגן דעם איז דאס נישט גענוג, האט אסתר סיי געוואלט ביידע מענטשן זאלן דא זיין צוזאמען אזוי המן זאל נישט קענען זיך פארענטפערן מארגן המן זאל גארנישט קענען טון, בעיקר וואס זי האט דא אבער געטון איז זי זי האט גענומען ביידע פון די מענטשן און שי טוק דעם אף דעיר פיט אז זיי האבן נישט קיין קאנטראל ער איז פערענויד סיי אויף המן סיי אויף אסתר המן איז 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 ווען א מענטש איז קאמפליטלי סעלף אבזארבד איז ער וואלנערעבל ווייל ער זעט נישט וואס גייט פאר ארום אים און היז נאט רידינג היז נאט רידינג ריעליטי אזוי ווי עס איז ווען איינער פארט הויעך און ער איז און ער איז און ער פילט ווי ער איז אין פול קאנטראל איז די אמת איז קריעט עס א געוויסע דיטעטשמענט מיט ריעליטי און דאס מאכט אים וואלנערעבל. וואס איז אחשורוש געווען פאראנויד? פארוואס? דו ביסט געווען דא נעכטן צוויי טעג צוריק? נעכטן יא. צוויי טעג צוריק ביסטו געווען? פיין, הער יענע שיעור. דאס איז געווען די גאנצע שיעור. על כל פנים. דו אויכעט מענדי. יא מען קען עס הערן מען קען עס דאס פיין. על כל פנים איז איז וואס איז למעשה אחשורוש איז געווארן אזוי נערוועז פון דעם אז ער האט נישט געקענט שלאפן און ס'האט גורם געווען וואס איז געשען נעכטן. יעצט ווען זיי קומען אן צו די סעודה איז דארף מען פארשטיין אזוי, המן קומט דא אן נאך א גאנצע טאג וואס ער איז געווען אין פראנט פון די סוס און ער האט געזאגט ככה יעשה לאיש, א השפלה וואס ער האט געדארפט זיך בעיסיקלי ביקן סאו טו ספיק פאר מרדכי, און און ער האט זיך משפיל געווען, און מרדכי האט באקומען אלע כבוד וואס ער האט געוואלט, און ס'איז ביטער, און זיין ווייב האט אים נאך געזאגט אם זרע היהודים נפול תפול לפניו, גייסט נאר פאלן פון דא, המן איז אין א, מ'דארף עס אנקוקן, יעצט המן סיי המן און סיי אחשורוש אזוי. מצד אסתר קומען זיי ביידע אן די זעלבע. אחשורוש איז נאך אלץ סוספישעס פון אסתר. ער ווייסט נאך אלץ נישט פארוואס אסתר האט אינווייטעד המן צוויי מאל. יא, מינינג ס'קען זיין אז אסתר מיט המן ווילן אים פויזענען. ס'קען זיין אסתר מיט המן האבן עפעס א נישט קיין גוטע סיטועשאן אויב דאס גייט פאר צווישן זיי. ס'קען זיין הונדערט זאכן, ער ווייסט נישט. סאו מצד מצד אחשורוש און אסתר איז ער פונקט ווי נעכטן. ער האט נישט קיין שום אינטעלידזשענס וואס מרדכי האט אים געברענגט וואלט אים יעצט געגעבן די כבוד, ער דארף געבן מרדכי די צייט זאל אים זאל אים יא זאל אים ברענגן אינפארמעישן. סאו אחשורוש מצד אסתר איז די זעלבע. המן מיט אסתר זענען אויך די זעלבע ווייל ער פילט אז די מלכה האט אים געגעבן כבוד מלכים נעכטן און היינט און ממילא זיי ביידע מיט אסתר שטייען די זעלבע. וואס די גאנצע זאך וואס דאס האט געטוישט די לעצטע 24 שעה איז די צוויי צווישן זיך זענען געפערליך ווייל די 24 שעה האט קריעטעד א ריזיגע ריפט צווישן אחשורוש און המן. אחשורוש סיי הערט נישט אויף צו טראכטן די לעצטע 24 שעה אז המן האט וועי צופיל פאוער, ער האט די טבעת, ער האט אפשר די מלכה, ער האט יעדער בוקט זיך צו אים, ער וויל רייטן אויף די פערד נאך אויכעט, ער וויל די גאנצע מלוכה. איז המן איז אחשורוש האט נישט קיין שום טראסט אין המן, המן איז בייז אויף אחשורוש, סאו די צוויי מענטשן ביניהם איז דא א ריזיגע ריפט, און דאס איז וואס אסתר האט געבענקט אויף. יעצט, עגעין, זי האט נישט געקענט טראכטן ס'גייט געלונגען אזוי גוט, אבער זי האט געטראכט עס גייט ערגעץ אנקומען, די אייבערשטער וועט איר פירן ס'וועט ערגעץ אנקומען. אבער דאס למעשה, מ'קומט יעצט אן צו די פארטי, ביידע ווייסן נישט פונקטליך, מיינינג אחשורוש האט נישט קיין אהנונג ווי ער שטייט מיט אסתר, איז נערוועז, אחשורוש איז חושד כל מיני זאכן אסתר מיט המן, צווישן זיי אבער בינם לבין עצמם איז דא א ריזיגע ריפט, און דארט קומט מען אריין צו די צווייטע סעודה. סאו אלע קומען דארט אריין, יעדער קוקט איבער זייער רוקן, יעדער האט, און די, און אסתר איז למעשה די איינציגסטע אין די רום וואס ווייסט וואס דא גייט פאר. יא, ווייל טראכט אריין, נישט אחשורוש נישט המן ווייסן וואס דא גייט פאר. אחשורוש איז צעמישט און צעחושט, איז אין די דארק, המן ווייסט נישט וואס איז געשען מיט אים די לעצטע 24 שעה, ער גייט געגאנגען מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ער געהאט ריזיגע כבוד, און יעצט איז ער נישט דאס, סאו אסתר איז סוף כל סוף די איינציגסטע אין די רום וואס האט די קאפ אויפן פלאץ. ווייל עס איז דא אנדרייען. איז פיין, און דארט קומט מען אן צו די צווייטע סעודה, ויבא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר גם היום שרי במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה, ותנתן לך מה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. וואס ווילסטו? ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב. אויב איך האב חן ביי דיך, און אויב ס'איז ביי דיך גוט אויפן הארץ, און דו ביסט מסכים, ס'זעט אויס ריכטיג פאר דיך, תנתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד. ווארט, זי האט יעצט געזאגט. סאו דא ווארפט זי נישט איין באמשעל, זי ווארפט צוויי אדער דריי אדער פיר. וואס זי טוט איז, בעיסיקלי, זי טוט צוויי זאכן די זעלבע צייט. וואס זי טוט איז זי נעמט די גאנצע פראסטרעישן און די גאנצע נישט שלאפן און די גאנצע פאראנויע וואס באקט זיך און קאכט זיך אין אחשורוש די לעצטע 24 שעה אויף המן, ספק המן ספק איר, און זיינע מחשבות זענען ערגעץ אין די רעינדזש פון אז מען וויל אים ביטרעיען, רייט? מען וויל אים ביטרעיען, אדער אסתר וויל אים ביטרעיען מיט המן, אדער המן אליין וויל אים ביטרעיען, און זי נעמט איר די גאנצע זאך און זי מאכט זיך די וויקטים. מינינג, וואס זי טוט איז, זי זאגט איז אחשורוש דו ביסט נערוועז, זי זאגט עס נישט אפן, אבער זי זאגט אז די סיבה פארוואס המן איז דא, איז נישט ווייל, מינינג, עגעין, זי האט קיינמאל, זי זאגט עס נישט ווייל אחשורוש האט קיינמאל נישט געפרעגט פארוואס המן איז דא. זי זאגט איין זאך אבער זי אימפלייט וואס די תוצאות גייט לענדן אויף אחשורוש ווען ער כאפט וואס דא גייט פאר, מען דארף כאפן וואס וואס די רעליזעישאן וואס אחשורוש גייט באקומען אין א מינוט איז אז נישט פשט אז המן איז דא ווייל איך האב עפעס מיט אים, המן איז דא ווייל איך וויל ער זאל זיין אין די צימער ווייל ער וויל מיך הרג'נען און איך וויל דו זאלסט וויסן אז ער וויל מיך הרג'נען און איך וויל אז ער זאל ער זאל זען אז איך זאג דיך אז ער וויל מיך הרג'נען. כי נמכרנו אני ועמי, איך בין דא די וויקטעם. להשמיד להרוג ולאבד. נישט דו אחשורוש ביסט די וויקטעם. די גאנצע פראסטרעישן, די גאנצע נערוועזקייט וואס דו האסט אז מען וויל דיך טשעפענען, מען וויל אויך מיך טשעפענען. וואס גייסטו טון וועגן דעם? אבער עס איז טיפער פון דעם. ווייל אסתר זאגט אזוי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד. וואס לייגט זי צו? אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כי אין הצאן שווה בנזק המלך. איז דער פסוק האט נישט קיין שום הבנה לכאורה אויב מען לערנט אז אחשורוש האט געוואוסט, מיינינג וועגן דעם דאס דאס איז בעצם די סיבה פארוואס צו לערנען אזוי ווי אונז האבן געלערנט דורכאויס די מגילה אז המן האט מיסלעד אחשורוש. המן האט געזאגט פאר אחשורוש אם על המלך טוב יכתב לאבדם, מען זאל מאבד זיין די אידן. המן האט געמיינט אין זיין קאפ מאבד מיינט הרג'נען. המן האט געוואלט אז אחשורוש זאל מיינען אז לאבדם מיינט פארקויפן פאר עבדים. איז נארמאל, זאגט מען פאר אסתר איך פארשטיי נישט, די ערשטע רול איז ווען א פאליס סטאפט דיך, אפער נישט קיין אינפארמעישן. זאג נישט דו פארענטפער דיך נישט פארוואס דו האסט געספידט, עניטינג יו סעי קאוד ענד וויל בי יוזד אגענסט יו, זאג נישט גארנישט, וואס אפערט אסתר המלכה? אסתר זאגט אזוי, ווייל מען וויל מיך הרג'נען, ווען מען וויל אונז פארקויפן פאר סלעווערי, אנשים נשים וטף, ניין דאס וואלט איך גארנישט, החרשתי, נאו פראבלעם, פארקויף, ביסט משוגע אין קאפ? דו אפערסט דו אפערסט דא מ'זאל פארקויפן פאר סלעווערי? וואס טוסטו ביי אחשורוש געזאגט דו ווייסט וואס אסתר איז א גוטע עצה אנשטאט צו הרג'נען גייט מען נישט פארקויפן פאר סלעווערי זי איז דאך א טעריבל דעינדזשער ס'איז נישט נאר א דעינדזשער ס'איז סטופיד וואס איז דיין אדזשענדע וואס ווילסטו אויפטון יא איינער זאגט איינער זי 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 אפערט בעצם פאר אחשורוש א סטעפ, טו טעיק א סטעפ דאון און זיך מאכן א גוטע מענטש ביי פראטעקטן זיין ווייב, ווי אזוי? ביים זאגן אקעי, איך גיי מבטל זיין די גזירה פון דעם, איך גיי מאכן די גזירה. דאס איז א מורא'דיגע סטופיד זאך. וועגן מ'דארף פארשטיין, אין אמאליגע צייטן פארקויפן פאר עבדים מיינט נישט זיין א גוי'טע ביי יענעם אינדערהיים. עבדים מיינט, די דין אין די תורה איז אז איינער פארקויפט איינעם פאר א עבד, הרג'ט מען אים. פארקויפן איינעם פאר עבדים איז א דעט סענטענס. די וועלט פון סלעווערי, מ'דארף נישט אריינגיין אין דעם, אבער ס'איז א ביטערע בייזע וועלט. וואס אפערט אסתר די אינפארמעישן? וועגן דעם האבן אונז די גאנצע צייט געלערנט דאס. אז און ממילא וואס אסתר זאגט פאר אחשורוש איז אזוי. איך ווייס וואס דו האסט געמיינט. אילו לעבדים ולשפחות, דו האסט געמיינט אז מ'וויל סך הכל לאבדם, דאס מיינט אז דו האסט דו ביסט געווען אונטער די אימפרעשן אז מ'וויל אונז פארקויפן פאר סלעווערי, וואס המן האט געטון איז, המן האט גענוצט דיין זיגל מיך צו הרג'נען. בעיסיקלי וואס זי זאגט דא איז אזוי, זי רייט אויף די פאראנויע וואס אחשורוש האט אז המן האט צופיל פאוער, און זי נוצט יענץ פאר זיך אליינס, וואס זי זאגט איז אזוי, אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי. אויב דו וואלסט נאר געוואלט עבדים, איך האב נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם, ס'איז א גוטע עצה. איך האלט אויך ס'איז א גוטע עצה, מיינט ס'נישט קיין פראבלעם בעצם. אזוי זאגט זי. יעצט זי זאגט עס נישט ווייל ס'איז א אפשן. זי זאגט עס ווייל זי וויל ארויסברענגען אז ס'איז דא א ריזיגע דיסקרעפענסי אין וואס אחשורוש איז געווען אונטער די אימפרעשן און וואס המן האט למעשה געטון. זאגט זי אז זי איז דא מגלה יעצט אחשורוש די ערשטע מאל אז ס'איז דא א גזירה פאר דזשענעסייד פון די אידן. יעצט דארפסט דיך דא אוועקזעצן און כאפן וואס אחשורוש האט יעצט געהערט אין די לעצטע האלבע מינוט. אחשורוש האט יעצט געהערט אין די לעצטע האלבע מינוט אז ס'דא איינער וואס וויל הרג'נען אסתר, און ס'דא אסתר מיט א באנטש פון אנדערע מענטשן מיט איר פאלק, וואס לכאורה האט יעצט נתברר געווארן ווער דער פאלק איז, אדער זי גייט עס זאגן אין א מינוט, איז איז יעצט נתברר געווארן אז איינער וויל דא הרג'נען אסתר, און ער האט יעצט, ער הייבט יעצט אן כאפן למפרע אז המן האט די זיגל, און המן האט אים געזאגט ער וויל לאבדם, אבער ער איז נאך אלץ נישט זיכער, און וועגן דעם זאגט ער, ער קען נישט כאפן. ויאמר המלך אחשורוש, ויאמר לאסתר המלכה, וואס איז די ויאמר? ויאמר המלך אחשורוש ויאמר לאסתר המלכה. ער זאגט צוויי מאל, ער איז צומישט, ער איז נישט אין קאנטראל. מיענינג, די לעצטע 24 שעה איז אזא וואש מאשין פאר אחשורוש, פון אלע מחשבות וואס איז אים אריין אין קאפ פון ווען זי האט אים אינווייטעד ביז יעצט, אלע זאכן מיט המן און מיט אסתר בלילה ינדדו און מיט מרדכי, דער גאנצער מישמאש. פלוצלינג ער זיצט דא און ער געפינט אויס אז די מעשה איז עפעס אנדערש אינגאנצן. ער איז נישט די אישו דא, מ'וויל אים נישט הרג'נען, מ'וויל הרג'נען זיין ווייב. יעצט נישט נאר מ'וויל הרג'נען זיין ווייב, מ'וויל הרג'נען די גאנצע פאלק, עבדים ושפחות, מי זה ואיזהו אשר מלא לבו לעשות כן, ווער איז דער מענטש און ווי איז ער? אבוויעסלי איז א מורא'דיגע אייראניק ליין, וואס הייסט ווי איז ער? מי הוא זה, ווער איז ער ואיזו ואיזהו און ווי איז ער? ווער איז ער און ווי איז ער? ווי איז ער? ער איז דא, רייט? מי זה ואיזהו אשר מלא לבו לעשות כן, ווער האט די חוצפה צו טון א זאך צו וועלן הרג'נען מיין ווייב? זאגט אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה. ניין. והמן נבהת מלפני המלך והמלכה. המן זיצט דארט קאמפליטלי שעל שאקט. ער האט נישט קיין אהנונג וואס איז יעצט געשען. ווארט א סעקאנד. והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן. יעצט, מען דארף דא פארשטיין וואס דא. קוק אין די פיקטשער, ער פעינט א פיקטשער, אקעי? כאפ א קעפ א סנעפשאט פון דעם מאמענט. אין דעם מאמענט, המן נבהת מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו אל גינת הביתן. מינינג, זיי זענען ביידע אווערוועלמד מיט וואס זיי האבן געהערט אין די לעצטע מינוט. זיי האבן ביידע, יעצט אזוי, קומען אריין צו די פארטי זענען זיי ביידע אףף בעלענס. קאמפליטלי. יא, ער איז נישט געשלאפן ביינאכט, נערוועז, פאראנויד, ער איז מצד אחד פאמפט ער אן קיין גבולים, מצד שני, די מלך האט געמאכט מיט אים א דזשאב. זיי ביידע זענען אףף בעלענס. זיי קומען אריין דא, ווייסן נישט וואס צו טראכטן. און אסתר איז דא מגלה אין איין מינוט, א אז זי איז א איד, ב אז מען וויל איר הרג'נען, און סי זי זאגט פאר אחשורוש אז המן האט דיך גענוצט מיך צו הרג'נען. מינינג, נישט נאר האט דיך, וואס הייסט ער האט דיך גענוצט? ער האט געמאכט ליצנות פון דיך. ער האט דיך געגעבן די אימפרעשן אז לעבדים ולשפחות נמכרנו, און למעשה איז להשמיד להרוג ולאבד, דו ביסט מסכים פאר דזשענעסייד פאר גאנצע פיפל? דו האסט געחתמעט אויף אזא זאך? יעצט וואס זי טוט דא אויף איז נאך טיפער, מען דארף אייביג, מיין ווייב'ס זיידע געהייסן ר' פייוויש שווארץ, איז געווען א ריזיגע קערעקטער אין וויליאמסבורג, אינטערעסאנטע מענטש געווען, איז ער, ער האט געהאט מורא'דיגע וואן ליינערס, ממש, דו ווייסט אסאך מאל די אלטע אידן וואס האבן א, ער האט געהאט הונדערטער וואן ליינערס אזעלכע, פלעגט זאגן, ער האט געהאט א וואן ליינער וואס ער פלעגט אייביג זאגן, מאך נישט א מענטש א ליגענער, ווייל דעמאלטס האסטו אים פארלוירן. דאס איז א מורא'דיגע יסוד אין לעבן, און דאס מיינט אז ווען דו האסט א וויכוח מיט איינעם, איינער וואס דו דארפסט צוקומען צו, לאמיר זאגן יענער איז א גרעסערע פאזישן, דיין באס האט דיך צוגעזאגט ער גייט דיך געבן א רעיז, יא? למעשה קומסטו אים בעטן די רעיז, איז אויב דו גייסט אים אויפווייזן אז ער זאגט ליגנט, האסטו עס קאליע געמאכט. דו דארפסט אים אייביג לאזן א טיר אפן וואו ער קען ארויסקריכן, ווייל אויב דו גייסט אים פראוון אז ער איז א ליגענער, ביסטו געענדיגט מיט אים, ביסטו אויס. יא, עס איז ככה אין די גאנצע לעבן אזוי, מאך נישט א מענטש א ליגענער, ווייל דעמאלטס האסטו אים פארלוירן. וואס אסתר טוט דא אויף איז, זי געבט פאר אחשורוש א פלאץ בדרך כבוד אראפצוטרעטן פון די זאך. זי זאגט פאר אחשורוש, דאס ניין, דו האסט, איך האב נישט קיין ברוגז אויף דיך, ווייל איך ווייס אז דו האסט קיינמאל נישט געטון אזא זאך. מינינג אפילו אסתר ווייסט נישט פונקטליך, קען זיין אחשורוש איז דאך יא מסכים פאר דעם, אבער זי געבט אים א פתח דא, זי זאגט אים אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי, איך ווייס אז דו האסט קיין שום אינטענשאן פון דזשענעסייד, ס'איז המן! און אחשורוש זאגט יא אוודאי ס'איז המן, יעצט אחשורוש דערווייל זאגט גארנישט, ווייל אחשורוש האט נישט קיין אהנונג וואס איז יעצט געשען מיט אים. אבער לאמיר פשוט נאכמאל אריינגיין אין די צימער דארט ווען אחשורוש איז קם בחמתו, מינינג איטס טו מאטש פאר אים טו דיידזשעסט וואס מ'האט אים דא געזאגט יעצט, מ'זאגט אים דא, ס'ווערט נתברר למפרע יעצט אז המן וויל אים בכלל נישט הרג'נען, המן וויל איר הרג'נען, המן איז טאקע א מורד במלכות ווייל המן נוצט די זיגל צו הרג'נען די מלכה און ער זאגט אים נישט אז להשמיד להרוג ולאבד קיצור אים איז א בלייב, דאס אלעס איז יעצט קאנעקטעד. און נישט נאר דעם, קיצור דאס אלעס הייבט אן הייבט אן צו מעלטן ביי אחשורוש, און ער גייט ארויס פשוט ווייל ער דארף אטעמען פרישע לופט, ער דארף דאס דיידזשעסטן. המן מצד שני האט נישט קיין אהנונג וואס איז יעצט געשען, המן האט נישט געוואוסט אז זי איז א איד, המן האט נישט געטראכט ס'איז די ערגסטע זאך להשמיד להרוג ולאבד, וואס איז די ערגסטע זאך? וואס איז געווען המן'ס פלאן וואס ער גייט זאגן פאר אחשורוש י ג ניס י ג אדר ווען מ'גייט עס טון? ער האט געזאגט ער גייט זאגן פאר אחשורוש אקעי לאבדם איך האב געמיינט דאס דו האסט געמיינט דאס לאמיר נאר האבן נאך א משתה און מ'וועט עס אויסגלייכן רייט? מינינג המן האט נישט המן האט נישט די גרעסטע פראבלעם צו דיעלן מיט אחשורוש. ווייל וואס גייט ער זאגן? ער גייט אים נעמען אין א צימער, ער גייט אים זאגן הער מיך אויס אחשורוש, איך האב באמת באמת געמיינט אז דו האסט מסכים געווען צו הרג'נען אלע אידן, איך האב נישט געמיינט לאבדם דאס וואס דו מיינסט, איך האב טאקע געמיינט אז אונז זעמער ביידע אויף איין פעידזש. ער קען דאס פארענטפערן, רייט? יעצט איז איז ער דא פלוצלינג האט קאנספייערט קעגן די מלכה. אזוי ווערט נתברר, יא? ער האט דא קאנספייערט קעגן די מלכה, ס'ווערט אים נתברר אז די סיבה פארוואס מ'האט אים געגעבן כבוד די לעצטע פֿיר און צוואַנציק שעה, די מלכה האט אים גערופן צוויי מאל, איז גארנישט קיין כבוד עשרו ורוב בניו, ס'איז נישט אף לא הביאה אסתר המלכה, ס'ווערט נתברר אז מ'האט אים גענוצט די גאנצע צייט. דאס וואס אונז ווייסן מיר שוין פאר צוויי פרקים, געפינט ערשט המן יעצט אויס. אז מ'האט אים גענוצט, און מ'האט אים קיינמאל נישט געוואלט מחשיב זיין, מ'האט אים געוואלט אינקרימינעיטן, און ממילא המן און אחשורוש זענען ביידע נאך טויזנט מאל מער קאנפיוזד יעצט. אבער אחשורוש ווייסט אז המן איז נישט בסדר. אחשורוש איז יעצט, ווייסט יעצט, יעצט וואס גייט ער טון וועגן דעם? וואס זאל אחשורוש טון וועגן דעם? יעצט, די סיבה פארוואס אסתר האט געוואלט המן זאל דא זיין, איז ווייל אסתר וויל נישט אז אז המן זאל קענען זאגן פאר אחשורוש, מינינג אויב אחשורוש זאגט אויס די רבי, זי זאגט פאר, לאמיר זאגן אסתר זאגט פאר אחשורוש ווען המן איז נישט דארט, איז אחשורוש גייט אריינרופן המן, ער וועט אים אנשרייען און המן וועט זיך פארענטפערן, רייט? דאס גייט געשען. אויב זענען ביידע דא, דא נישט דא נישט זאג איך גארנישט, אלץ איז אויפן טיש, איך בין דא, זאג עס מיך אין פנים, איך בין דא, ער איז דא, דאס, זאג, פארענטפער דיך, וואס האסטו צו זאגן? האסט עפעס צו זאגן? סאו זי האט געלייגט יעדעם איינעם אין א פלאץ וואו ס'איז נישט דא קיין בעק בעק סטעידזש נעגאשיעישאנס. דו דארפסט מודה זיין אין מיין פנים האסט מיך געוואלט הרג'נען, דו דארפסט מודה זיין אין מיין פנים אז דו האסט גענוצט אחשורוש מיך צו וועלן הרג'נען, און דו האסט מעניפ און דו האסט געוואלט איבערנעמען די מלוכה און דו ביסט א מורד במלכות, און יעצט רייט שוין מינינג אחשורוש אין זיין קאפ גייט שוין מיט אלע מחשבות פון נעכטן נאכט ווי המן וויל אים טאקע הרג'נען, המן וויל אים איבערנעמען, המן וויל רייטן אויף די פערד, המן וויל דאס, די אלע זאכן פיטן אריין פערפעקטלי מיט די נערעטיוו, נאר עס איז נישט דירעקטעד אויף אחשורוש, דירעקטעד אויף אסתר. יא? אחשורוש האט נישט געוואוסט אז המן האט געשריבן אז די בריוון שטייען מ'זאל הרג'ענען אידן, ס'איז ארויסגעפארן 127. ווי לאנג צוריק זענען די בריוון ארויסגעפארן? ווי לאנג צוריק איז ארויסגעפארן? ווי לאנג איז ארויסגעפארן? דריי טעג צוריק. דריי טעג צוריק און אחשורוש האט נישט גערעדט כמעט מיט קיין מענטשן ווייל ער איז איינגעשפארט. סאו וואסערע עקספאוזשער האט ער שוין? ס'מוז נישט זיין, מיינען פארוואס זאל ער וויסן? וואס? ניין, ער האט דאך נישט געוואוסט, דאס איז נאך איינע פון די זאכן וואס מ'האט יעצט אויסגעפונען וואס דאס טשעינדזשט אויך די גאנצע דיינעמיק. מיינען דארפסט פארשטיין ווען המן, ווען ס'ווערט נתברר פאר המן אז להשמיד להרוג ולאבד אלע אידן, מינינג די מלכה'ס אימא, איז א בגידה אין די מלכה אליין, מינינג ס'איז נישט דא עכט קיין פלאץ ווי המן קען זאגן אקעי איך האב נישט געמיינט דיך, דו דו גיי אריין אין די פאלאץ. ס'ארבעט נישט אזוי, ווייל למעשה איז דא בוגד געווען אין די מלכה אויכעט. פיין. על כל פנים, נחזור לענינינו. סאו, אחשורוש סטארמד אוט אוו די רום, המן, יעצט וואס איז קאמיקל איז אזוי, און ווי מ'שטייט דא יעצט, המן קען עס נאך פיקסן. ווייל המן, טעקניקלי, קען זאגן פאר אחשורוש, לכאורה, ווי א גרויסע פגם ס'איז, המן וועט זאגן, הער מיך אויס, אדוני המלך, איך האב נישט געוואוסט אסתר איז דא, דו האסט אויך נישט געוואוסט. מארגן צופרי, וואס המן קען זאגן אחשורוש איז, יו נאו וואט? מ'וועט האבן נאך א מיטינג מארגן. לאמיר מאכן א מיטינג מארגן, איך וועל זיך פארענטפערן, איך ברענג מיין לויער, מ'וועט אלעס מאכן. און בסדר, ער איז די שטערקסטע מענטש אין די מלוכה, איך גלייב נישט אחשורוש קען אים זאגן ניין. און ממילא, די לאדזשיקל זאך איז, מארגן לעטס העש איט אוט. אדער וואטעווער איט איז, און נאך א שעה. סאו בעצם אחשורוש המן האט נאך א וועג ארויס, און וועגן דעם וואס המן טוט איז, המן פרובירט צו גיין, ער זעט אחשורוש ארויס פון די צימער, איז המן וויל דא נעגאושיעטן מיט אסתר, וואס קען מען דא טון? ווייל היות די גאנצע אישו וואס ער האט דא איז נתברר צו אים איז מיט אסתר, ס'איז גארנישט מיט אחשורוש, איז עס נישט אינגאנצן מדויק, ווייל אחשורוש האט שוין א האוסט פון זיין אייגענע אישוס מיט המן, אבער מצידו וואס ער וואס ווערט אים נתברר דא יעצט פאר די אויגן איז אז ער האט א פראבלעם מיט אסתר, איז ער גייט העש איט אוט מיט אסתר, לאמיר זעהן וואס מ'קען דא טון. אין די מאוסט גלאריעס מאמענט פון א פלעינע מיסטעיק, המן איז שיכור, אףף בעלענס, יא דו זיצט דאך דא ביי א משתה, זיין גאנצע לעבן האט זיך איבערגעדרייט א ראולער קאוסטער אין די לעצטע מינוט א האלב, און בכללי איז אין די לעצטע 24 שעה. און ער האט געטריפט. ער האט געטריפט, איז ארויפגעפאלן אויף אסתר. אל המטה אשר אסתר עליה. איז ארויפגעפאלן אויף אסתר, פחות או יותר. אקעי, די מיטה איז נישט ריזיג גרויס. יעצט איז ער געפאלן אויף אסתר, און אין יענעם מאמענט איז אחשורוש צוריק אריינגעקומען. יעצט, די מאמענט, יא, מען האט פריער גענומען איין קעפשן, ווי אחשורוש שטורמט ארויס און המן פני, ווי שטייט דארט, המן נבהת מפני המלך והמלכה. די צווייטע קעפשן איז, אחשורוש קומט צוריק אריין, ברוגז ווי משוגע, רייכערט א פייפ, ס'גייט אים רויעך פון אלע זייטן, און אויך מסתם אביסל שיכור, און און המן, און המן איז אויסגעשטרעקט, מסתם נישט טאקע, און המן איז אויסגעשטרעקט אויף די מיטה דארט. דאס איז א ביוטיפול מאמענט. יעצט דאס איז וואס המן, יעצט המן קען עס, המן האט אפילו נישט קיין צייט דאס צו זאגן. יעצט המן וויל דאס זאגן, אבער המן איז שוין אזוי, דעט שיפ סעילד, די מינוט וואס ער זעהט דאס, זאגט ער, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית? אפילו דאס? יעצט, לכבוש את המלכה איז נישט קלאר אויב אחשורוש איז חושד דא המן אז ער וויל איר הרג'נען, אדער ער וויל אדער ער וויל איר מענה זיין, אבער אדער ביידע, רייט? סאו, סאו אחשורוש בלורט דאס ארויס, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית? ופני המן חפוי. יענע סעקונד האט המן געוויסט, דעטס איט, דעטס איט, דאס איז אווער. יעצט וואס איז וואס איז הילעריעס בעצם, איז אז עט די ענד אוו די דעי, המן איז קאמפליטלי אינעסענט אין די סענס, קאמפליטלי אינעסענט. מען גייט הרג'נען המן פאר עפעס וואס ער האט נישט געהאט קיין שום, פאר די איינציגסטע זאך וואס ער איז נישט גילטי פאר. דאס איז מורא'דיג פאני. יעצט פארוואס האט מען געדארפט האבן די מאמענט, איז ווייל דאס סיעלט זיין פעיט. דאס, דעטס איט. פון דעם איז נישט דא, נישט דא קיין וועג ארויס פון דעם. טשעפענען די מלכה אליין, מינינג וואס גייסטו דיך פארענטפערן? גייסט זאגן, דאס איז שוין תירוצים, רייט? זי האט דיך יעצט דיך באשולדיגט נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. ניין, יעצט ס'שטייט אין מדרש אז א מלאך האט אים געשטופט, יא? יעצט, עגעין, ווען מ'ליינט די מעשה פון די פערספעקטיוו פון מלאכים, וואס דאס איז די ריכטיגע פערספעקטיוו צו ליינען די מגילה, די צווייטע מאל, יא? מינינג, איך בין נישט שולל די גאנצע וועג פון אינסערטן מלאכים איבעראל, און ס'איז א וויכטיגע זאך ווייל ס'איז פשוט בעצם אז א מלאך האט אים געשטופט, יא? מינינג. דאס פירט די מעשה, די מעשה, יעס, אבער למעשה, ס'איז א קאאינסידענס, רייט? אזוי ווי אלע אנדערע זאכן אין די מגילה איז א קאאינסידענס, עס איז נישטא קיין אייבערשטער'ס נאמען, נישטא קיין מלאכים, נישטא קיין גארנישט, אבער איז אונז ליינען מיר יעצט די מעשה, ס'איז זיכער פשוט אז ווען מ'ליינט די מעשה די צווייטע מאל, איז יו פיל אין די בלענקס יורסעלף. אבער על כל פנים, איז ווען אונז זעען מיר די מעשה, המן איז שיכור, איינער וואס איז שיכור, איז געטריפט, ער האט געטריפט, און פונקט, און פונקט אחשורוש איז דעמאלטס אריינגעוואקט. לאמיר עס ליינען אינעווייניג. והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גנת הביתן והמן עומד לבקש על נפשו. יא, אסתר המצרית האט געזאגט, האט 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 געבעטן, נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, דא המן איז עומד לבקש על נפשו. מאסתר המלכה כי ראה כי כל סדר ברא מאת המלך. ער האט געזען מיט די מלך איז נישט דא מיט דעם צו רעדן, די מלך איז קם בחמתו, מיט אים קען מען נישט נעגאושיעטן, מיט אים קען מען נישט רעדן, און אויך ס'איז יוסלעס, ווייל זיין עיקר אישו איז ער דארף אפיזן אסתר. אויב ער קען אפיזן אסתר איז ער סעיף, ווייל למעשה ער קען, און בכלל קען זיין ער רעדט זיך נאך איין אביסל אז אסתר האט אים יא געברענגט ווייל זי האט אים ליב. מינינג איינער וואס איינער וואס איז בלאזט פון זיך, איינער וואס איז פול אוו הימסעלף, נעמט א לאנגע צייט ביז הי רעקאנס אז אז דיין נערעטיוו וואס דו האסט אין דיין קאפ איז פעבריקעיטעד און ס'איז דא בעצם וואטס ריעלי גאוינג אן איז עפעס אנדערש אינגאנצן רייט? סאו אזא מענטש די באלון באסט נישט אין איין מינוט אסאך מאל. סאו ס'קען זיין אז ער האלט אז ער האט דאך נאך פראטעקציע מיט אסתר ווייל אסתר האט דאך אים ליב ווייל זי האט דאך אים גערופן. איז על כל פנים איז כל סדר ברא מאת המלך, מיט די מלך נישט צו רעדן גייט מען רעדן מיט די מלכה והמלך שם בגנות הביתן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך הגם איש המלכים בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. עס איז גלאריעס. ס'איז ממש, ס'איז פערפעקשאן. ס'איז דזשאסט ביוטיפול. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, איז נארמאל די סריסים האבן נישט וואס אריינצורעדן. זיי זענען דארט צו סערוון די עסן, די וויין, וואטעווער איט איז, יא, זיי זענען דאך דארט, זיי זענען בעצם סטעטשוס אין די זייט, זיי האבן נישט קיין רעכט אריינצורעדן. אבער למעשה חרבונה זעט ווי די מאמענטום גייט. יעצט חרבונה האט היינט געלערנט צוויי זאכן. איינס, אז, און למעשה ס'איז ביוטיפול, ווייל אחשורוש האט דאס געוואלט אויפטון. מה נעשה לאיש, מה נעשה ביי מרדכי, יא, יקר וגדולה, אז די קעניג ריווארד גוטע ביהעיוויער, מינינג די קעניג ריווארד אינטעלידזשענס אים צו פראטעקטן. ממילא חרבונה רופט זיך אן, חרבונה חרבונה האט דאס געזען היינט, ווייל היינט א גאנצן טאג האט מרדכי די פערד געריטן ככה יעשה לאיש המלך חפץ ביקרו, חרבונה אין זיין קאפ זעט זיך מארגן גיין אויף א פערד ככה יעשה לאיש המלך חפץ ביקרו, אדער וואטעווער איט איז, איז איז חרבונה, היינט, היינט, איז. אונז האבן עס געלערנט נעכטן. די מעשה איז געווען היינט. יא. מען האט אים געפירט פון די פערד אריין אין די משתה אריין. איז איז חרבונה האט דאס געוואטשט. איז ממילא חרבונה זעט אים באקומט פוינטס. נו, ויאמר חרבונה, ער גייט יעצט באקומען זיינע פוינטס. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה היועץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב אל המלך, עגעין אשר מרדכי אשר דיבר טוב אל המלך. חרבונה נעמט עדווענטעדזש פון די נערעטיוו וואס איז דא יעצט געבויט געווארן דורך די סעודה, וואס ביי די וועי האט נישט קיין שום רעכט אויסצוהערן וואס דא גייט פאר, ווייל ער איז א סריס, אבער ער הערט עס אויס עניוועי, און למעשה חרבונה פילט די טעמפערטשער אין די רום, און חרבונה פארשטייט אז די קעניג טראכט אז המן איז א מורד במלכות און אסתר האט אימפלייד אז המן איז א מורד במלכות, און ממילא איז קוק המן ער גייט ווייטער אז המן וויל הרג'נען אחשורוש, און נישט פונקט, אבער קוק, המן וויל הרג'נען די איינציגסטע מענטש אין די קינגדאם וואס איז להדיא די לויעליסט פאר די קעניג, מינינג די קעניג האט איין מענטש וואס אשר דיבר טוב אל המלך, די קעניג האט איין מענטש וואס איז אים לויעל, און המן, די מורד במלכות איז יעצט דא נתברר געווארן, וויל אים הרג'נען, הנה היועץ אשר עשה המן. ויאמר המלך עומד בבית המן גבוה חמישים אמה ויאמר המלך תלוהו עליו ויתלו את המן על העץ אשר למרדכי וחמת המלך שככה. יעצט מען דארף דא באגלייטן אביסל המן צו די גאלאוס, מען שלעפט המן צו די גאלאוס און דו פרעגסט המן, המן זאג נאר פארוואס הרג'ט מען דיך? וואס האסטו געטון? המן איז אזוי קאנפיוזד, המן האט נישט קיין אהנונג וואס מען וויל פון זיין לעבן, ער איז געווען די מאסט פאוערפול מענטש דא 24 שעה צוריק, און מען האט אים געגעבן כבוד, און מען האט אים, מען האט זיך געבוקט צו אים, און ער האט די זיגל, ער קען טון וואס ער וויל, און ער האט בעצם, ער האט געטשעפעט עפעס א פאלק וואס קיינער קערט נישט וועגן, און ווי קומט א ביף וואס ער האט מיט מרדכי צו דעם אז יעצט נעמט מען אים און מען הענגט אים אויף וואס? ער האט געטריפט און ער איז געפאלן? וואס גייט דא פאר בכלל? וואס האב איך געטון? און די אמת איז אז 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 נישט דא עכט קיין תירוץ, ער האט טאקע נישט דעזערווד בעצם יעצט, מינינג מצד וואס ער האט געטון דעזערווט ער צו שטארבן? נאר וואס, נאר די קעניג איז פערענויד, און און אסתר האט געמאכט א קעיס. אז ער איז דא אז ער וויל איר הרג'נען, אסתר האט געמאכט א פערסענעל קעיס, און חרבונה האט דא גענומען עדווענטידזש, און פונקט הונדרעט זאכן איז דאס, און וועגן דעם הרג'עט מען אים. איז קומט אויס אז אז המן האט אנגעהויבן די טאג היינט קלאפן אויף אחשורוש'ס טיר בעטן רשות צו הענגען מרדכי אויף די עץ וואס ער האט יעצט פריש געבויט. יא, מען רעדט וועגן די אייראני וועגן ונהפוך הוא, די theme פון די די צווייטע האלב פון די מגילה איז ונהפוך הוא. יעדע זאך וואס דו האסט געמיינט אין די ערשטע האלב פון די מגילה איז פארקערט אין די צווייטע האלב פון די מגילה, רייט? און מען האט געשמועסט אז די טורנינג פוינט פון דעם איז המן מרדכי רייטן אויף די סוס. דארט דרייט זיך אלעס איבער. און עס איז פערפעקט, יא? ווייל ער קומט אן צופרי בעטן רשות צו הענגען מרדכי. נאכדעם געשעט די מעשה פון די סוס, איז דא אלע כבוד וואס ער געבט פאר זיך בעצם, און למעשה ס'גייט פאר מרדכי. און ס'גייט אלע כבוד גייט פאר מרדכי, און נאכדעם ענדיגט זיך עס אז מ'הענגט אים אויף די עץ וואס ער האט מכין געווען פאר מרדכי. איז וחמת המלך שככה. יעצט המן איז ארויס פון די פיקטשער, ער דארף זיך שוין נישט זארגן המן וויל אים הרג'נען, ער דארף זיך שוין נישט זארגן אז המן טשעפעט אסתר, ער דארף זיך שוין נישט זארגן אז המן וויל הרג'נען אסתר, אלץ איז לחיים טובים ולשלום, ער פילט סטעביליטי נאכאמאל, ווייל יעצט די גאנצע קאוז פון די פראבלעם איז געווען פארוואס המן איז געווען ביי די משתה, און אלע 12 פשטים וואס ער האט געהאט אין קאפ וואס איז אים געלאפן יענע נאכט, למעשה יעצט איז אלעס בסדר. ס'איז מורא'דיג, חמת המלך שככה. חמת, יעצט. איין מינוט. יעצט פאר מען גייט צו די נעקסטע פרק, איין מינוט, לאמיר דא נאר זעהן. פיין, איך וויל זאגן א אנדערע, ס'איז דא א אנדערע וועג פון ליינען די לעצטע צוויי פסוקים. עס איז דא א אנדערע וועג פון ליינען די צוויי פסוקים, די לעצטע פסוק, חרבונה. איך וועל זאגן, איך האב, ווען איך האב עס געהערט האב איך געדזשאמפט פון שמחה, אבער איך האב זיך מיישב געווען אז עס איז נישט די ריכטיגע פשט. עס האט געטענה'ט איינער, איז למעשה אזוי, ווען אונז, ווען מען ענדיגט דא די פארט פון די מגילה, איז די עולם אטעמט, צוזאמען מיט די מלך, יא, די עולם, די טענשאן גייט אראפ, בארואיגט, המן איז טויט. די פראבלעם איז, גארנישט האט זיך נישט געטוישט. גארנישט. די גזירה במקומה עומדת, די אידן, איז דא א גזירה, מען גייט הרג'נען אלע אידן י ג ניסן, אדר. גארנישט האט זיך נישט געטוישט. יא, איין זאך האט זיך געטוישט. אז וואס? אז אסתר איז יעצט אין די גזירה, איז די קעניג דארף דא עפעס טון. כ'ווייס נישט. לאו דווקא. אסתר וועט זיין סעיף. ס'איז אזוי דאס איז אסתר, אסתר איז סעיף, אסתר איז אין די בית המלך. יעצט גארנישט האט זיך עכט נישט געטוישט. איז איינער געוואלט טענה'ן, מיין ברודער האט מיר דאס נאכגעזאגט, אז חרבונה האט חרוב געמאכט די גאנצע פלאן. ווייל חרבונה, אסתר האט געוואלט נוצן די מאמענט ווי אלעס עקספלאודט אויף איינמאל, ווי ווי המן'ס גאווה און זיין קוואזי סעמיי מרידה במלכות, און אחשוורוש'ס עקסטרים פאראנויע, מיט די פאקט אז ס'איז נתברר געווארן אז זי איז א איד, און די ריפט צווישן וואס המן האט געזאגט און וואס ער האט געטון, די גאנצע שפיל וואס זי האט דא אנגעדרייט, האט זי געוואלט נוצן צו דירעקטן קעגן די גזירה אליין. די גזירה איז א ליגנט, די גזירה איז א טעות מעיקרא, איך קעיר נישט וואס דו טוסט צו המן לעבט המן שטארבט, די גזירה דארף מען אמענדן, מען דארף ריפיעלן די גזירה, מען דארף מבטל זיין די גזירה. און זי האט געפלאנט צו נוצן די מאמענט פאר דעם. חרבונה האט געוואלט כבוד פאר זיך אליינס, האט ער אביוזד די מאמענט פאר זיך, אז ער גייט זיין דא וואס גייט דא, און למעשה. און וואס? חמת המלך שככה. חמת המלך שככה איז א טראגעדיע. חמת המלך שככה איז די ערגסטע זאך וואס האט יעצט געקענט געשען. אז די קעניג זאל זיך בארואיגן, מען דארף די קעניג זאל בלייבן פול בלאון טעמפער. איז א ביוטיפול וועג פון ליינען די פסוקים. איך האב זיך געגעסן אז, איך זאג דיך איין זאך, מיט די טענה וואס איך גיי יעצט זאגן קעגן דעם, ווען ס'וואלט געווען מיין פשט וואלט איך געגאנגען מיט דעם. ס'איז אזא גארזשעס פשט, איך האב עס אזוי ליב, איך זאג דעם, ס'איז ממש א שיינע פשט. נאר היות ס'איז נישט מיין פשט, ניין, נאר איך האב למעשה איך האב עס איבערגעטראכט, איך האב עס איבערגערעדט מיט אפאר מענטשן אויכעט, די מגילה גייט אויף א געוויסע דירעקשאן, און ס'זעהט נישט אויס אז דאס איז די כיוון. גיי פארגעס פון די גם כוונת זכור לטוב, דאס איז נישט דאס איז נישט קיין פראבלעם. מינינג פיין, ס'איז א מדרש, ס'איז א גמרא, פיין, אבער ס'איז דא אנדערע פשטים מ'קען לערנען. אבער אבער די די מגילה סיעמט ווי ס'איז דא דא צוויי לעיערס דורכאויס די מגילה. ס'איז דא המן'ס פערסענעל ביף מיט מרדכי, און נאכדעם איז דא המן קעגן כלל ישראל. ס'איז צוויי אנדערע, ס'איז צוויי אנדערע פייטס. ס'איז דא צוויי אנדערע חשבונות דא. איינס איז המן ווערסעס מרדכי, די אנדערע איז המן ווערסעס כלל ישראל. די ביז יעצט, יעצט האט זיך אנגעהויבן אז ער האט געהאט כעס אויף מרדכי, נאכדעם ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבד הגיז את דם מרדכי, ער האט געוואלט הרג'נען אלע אידן. און ממילא מרדכי האט געהאט די זעלבע פעיט מיט אלע אידן. וואס איז געשען 24 שעה צוריק איז, אז המן האט צעטיילט די פעיט פון מרדכי מיט די פעיט פון כלל, מיט די פעיט פון כלל ישראל. המן, המן האט עס געטון, מינינג מען דארף, אונז ליינען מיר די מגילה יעצט, פון פשוט ליינען די מגילה זעהט מען אז די ערשטע האלב און די צווייטע האלב זענען א מירער. ס'איז אלעס פארקערט יעצט, יא? דאס איז די גאנצע theme דא פון די, וואס אונז האבן געשמועסט פון די סוס מאמענט, וואס ס'איז דא די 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 וועג ארויף, די קליימעקס און די וועג אראפ, און דאס איז די סוס. אויף די פערד, יא? מינינג אלץ ליעדט אפ צו דעם און אלץ גייט אראפ פון דעם. איז אויב אונז האבן געזען אז פארדעם המן האט געספליט די פעיט פון כלל ישראל און מרדכי ווייל ווייל ויתאפק המן נעכטן האט נישט געוואלט הרג'נען מרדכי איז אהיים געקומען האט ער געוואלט הרג'נען מרדכי און ווען ער וויל הרג'נען מרדכי היינט כמעט א גאנצע יאר פאר די גזירה, עלף א האלב חדשים פאר די גזירה, וויל ער הרג'נען מרדכי, כלל ישראל גייט מען נישט הרג'נען דעמאלטס איז וואס המן האט געטון איז ער האט דא געספליט די פעיט פון מרדכי און כלל ישראל. סאו און די מירער אימעדזש פון דעם איז, וואס די מגילה וויל דיך זאגן איז אז יעצט קומט המן צו שטארבן, ווייל המן, ווייל המן גייט באקומען ישב לגמולו בראשו, המן גייט באקומען דאס וואס ער האט זיך געקאכט פאר די, וואס ער האט זיך געמאכט פאר זיך, בור כרה ויחפרהו, רייט? ער גראבט זיך זיין אייגענע גריב, סאו היות ער האט, דאס אז מען הענגט, לעטס פוט איט דיס וועי, דאס אז מען הענגט המן היינט איז נאר פאסיבל ווייל המן האט געוואלט הרג'נען מרדכי נעכטן. רייט? ווייל המן האט געבויט די עץ נעכטן, ווען ס'איז נישטא קיין עץ נעכטן, הרג'ט מען נישט המן היינט. קומט אויס די מגילה אליינס זאגט אז דאס איז די תוצאה וואס מען וויל האבן. ווען די מגילה זאגט דיך נעכטן אז המן האט געבויט א עץ, וויל ער דיך זאגן אז היינט גייט מען הענגען המן. דאס דאס איז ווי די מעשה גייט. און וועגן דעם האלט איך ער נישט גערעכט ווען ער זאגט אז בעצם איז עס א פלאפ. איך מיין אזוי קומט עס, פארקערט, די מגילה וויל דיך ווייזן אז דאס איז דאס איז געווען פארדעם, דאס איז נאכדעם, און יעצט איז דאס די נפל תפול, דאס איז די פראסעס וואס איז געשעט. אזוי מיין איך. אדער ביסט מסכים צו מיך? משה מאכסט א פאני פעיס. פיין. לאמיר גיין אביסל ווייטער, על אף איך בין נישט אינגאנצן קלאר אין די נעקסטע פרק, אבער מען דארף יאגן ווייל פורים איז נאך צוויי טעג. לאמיר גיין. ביום ההוא נתן המלך אחשורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, דער וואס וויל גיין קען גיין געזונטהייט. יעצט אחשורוש האט געגעבן פאר אסתר, יעצט המן איז טויט. מצד אחשורוש, אחשורוש, אחשורוש איז גוט. אחשורוש האט געהאט א פערסאנעל פראבלעם, דאס איז די גאונות פון אסתר. אסתר האט געוואוסט אז אויב זי בעט אחשורוש פאר זיך גייט עס נישט גיין. ס'דארף זיין אחשורוש'ס פערסאנעל פראבלעם. אחשורוש'ס פערסאנעל פראבלעם האט מען אוועקגענומען ווייל מ'האט געהארגעט המן. איז יעצט חמת המלך שככה, איז אחשורוש יעצט ריווארדט מרדכי, ווייל מרדכי איז דיבר טוב אל המלך, אחשורוש וויל שיקן א מעסעדזש צו יעדעם איינעם, אז אויב עטס ווילט זיין, יעדער איינער זעט וואס איז דא געשען, יעדער איינער זעט וואס איז געשען ווען איינער האט זיך געבוקט צו אים און ער געהאט די טבעת המלך און ער האט מעניפולעיטעד די מלך, יעדער איינער זעט וואס געשעט, יעדער איינער זעט וואס איז געשען ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, און ממילא וואס ער האט געטון איז ער האט פראמאוטעד מרדכי. ביום ההוא נתן המלך אחשורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי הגידה אסתר מה היה לה איז אסתר האט באקומען די עסטעיט אסתר האט באקומען די עסטעיט יא נישט מרדכי אסתר האט באקומען די עסטעיט אבער למעשה יעצט מרדכי האט באקומען א ריזיגע פראמאושען ווייל מרדכי איז געגאנגען פון זיין א יושב בשער המלך און מרדכי בא לפני המלך כי הגידה אסתר מה היה לה יעצט נאך די גאנצע טאראראם האט אסתר געזאגט יעצט דער מענטש איז דיבר טוב אל המלך, ער איז מיין קאזין, ער האט מיך מגדל געווען, מיין סטעפ טאטע, יא? דאס גייט ער נישט, דאס גייט זי נישט זאגן, משוגע איז זי נישט. איז, איז, כי הגידה אסתר מה היה לה. מ'האט עס נאכנישט געלערנט, אבער מ'גייט עס יעצט לערנען. ויסר המלך את הטבעת אשר העביר מהמן, יעצט די מלך האט גענומען די טבעת. סוף כל סוף, המן האט געהאט די טבעת. די טבעת איז א ריזיגע אוטאריטי. די טבעת ווייזט אז דו ביסט בעצם די באס. און ער האט גענומען ויתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. יעצט אחשורוש בעיסיקלי האט געגעבן מרדכי יעצט המן'ס פלאץ. יעצט פארשטייט זיך דאס איז ממש א נקמה אין המן, ווייל מרדכי האט זיך נישט געבוקט צו המן, יעצט איז יעצט מרדכי באקומט דאס, און אסתר, יעצט סיי אחשורוש האט אים פראמאוטעד און סיי אסתר האט אים פראמאוטעד, אסתר האט אים געמאכט אין טשארדזש פון די גאנצע עסטעיט, און מסתם אלע ריספאנסיביליטיס וואס המן האט געהאט. פיין. יעצט פארשטייט זיך, המן ווען ער איז געהאנגען אויף די גאלאוס, און ער האט עס געבויט ווייל ער האט געוואלט משפיל זיין מרדכי מען זאל קענען זען פון ווייט אוועק, יא דאס איז דאך אלעס האט ער געטון פאר זיך אליינס, יא דאס איז די איידיע. בעצם האט זיך יעדער געדארפט ביקן פאר מרדכי, יא? יא, איך גלייב נישט מרדכי וואלט געלאזט מען זאל זיך ביקן פאר דעם. על כל פנים איז ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותפול לפני רגליו, יעצט די עולם געדענקט האט מרדכי געזאגט פאר אסתר גיי אריין צום קעניג לבוא אל המלך להתחנן לו לבקש מלפניו על עמו, דא איז ווי אסתר טוט עס, אסתר פאלגט מרדכי. נאר ביז יעצט איז נישט געווען קיין מקום פאר דעם. ווילאנג המן האט עקזיסטעד, און ווילאנג אחשורוש האט נישט געהאט קיין סיבה זיך צו שלאגן מיט המן, איז נישט געווען קיין סיבה צו פאר אחשורוש, נישט געווען קיין שום נגיעות פאר אחשורוש צו אויסצוהערן אסתר. יעצט אז אחשורוש האט שוין א סיבה זיך צו רעכענען מיט אסתר, זי זעט אז אסתר האט אים דא געראטעוועט אפילו, מינינג לאו דווקא געראטעוועט, זי האט אים ארויסגעהאלפן פון המן'ס פאוער גרעב, און און האט יעצט בעצם ער וויל קעיר נעמען פון אסתר ווייל זי איז געווען אין דעינדזשער, יא האט זיך ער פאוקעסט דא אויף אסתר אביסל מער, איז וועגן דעם ותפול לפני רגליו ותבך ותתחנן ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. זעהט אויס אז אין א סערטן סענס האט נישט געארבעט. מינינג, אחשורוש זעהט זי וויינען און שרייען, אבער למעשה, וישל המלך לאסתר את שרביט הזהב. כאילו, דאס דו ביסט די מלכה, כאילו, איי דאנט נאו אויב די מעסעדזש איז ס'פאסט נישט, דו זאלסט זיך אזוי ווארפן אויף די פלאר, אדער איך וויל דיך אויסהערן, כאילו, פארקערט, מינינג, מ'קען עס אנקוקן אפשר ביידע וועגן. וישל המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקם אסתר ותעמוד לפני המלך, און יעצט רעדט זי שוין מער מיט דרך, מינינג יעצט רעדט זי שוין מער יעצט איט טעיקס הער טיים טו געין איר קאמפאוזשער, יא, מינינג זי איז אין א קאמפליט סטעיט, זי איז יעצט אריין אין עמאושענעלי אין כלל ישראל'ס צרה, און זי פארשטייט אז ס'איז גארנישט, אפשר חמת המלך שככה, אבער מיין פראבלעם איז די זעלבע פראבלעם ווי ס'איז געווען נעכטן, אין כלל ישראל יעצט איז דא א גזירה פון דזשענעסייד אין פלאץ, און ממילא זי איז אינגאנצן פארלוירן, אסתר יעצט האט נישט קיין פראבלעם צו קאמפליטלי זיך זיך אינגאנצן לאזן זיך ווערן איבער, ביז יעצט האט זי געדארפט זיין אין קאנטראל, ביז יעצט איז זי געווען די איינציגסטע עדאלט אין די רום וואס איז געווען אין קאנטראל, אבער יעצט קען זי רילינקווישן קאנטראל, יעצט קען זי לאזן זיך קאמפליטלי פילן וואס זי פילט באמת, און ממילא ותבך ותתחנן לו, און ווען ווען אחשורוש שטעלט איר אויף, זי איז נישט גרייט פאר דעם, זי קען נישט רעדן יעצט נארמאל, ותאמר אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכשר הדבר לפני המלך, וטוב אני בעיניו. הערסט ווי זי זי בעט זיך דא? וויפיל לשונות זאגט זי? אם על המלך טוב, ומצאתי חן לפניו, וכשר הדבר לפני המלך, וטוב אני בעיניו. ס'כאילו זי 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 האט נישט די ווערטער צו קומען צום ווארט, זי זי בעט זיך אז מ'זאל איר פשוט אויסהערן. אויב איך בין גוט גענוג, און אויב דו געפעלסט מיך, און אויב אויב נישט דו געפעלסט מיך, איך געפעל דיך, און אויב ס'איז גלייך, און אויב. ס'כאילו זי זי בעט זיך אויף אזא אופן. יכתב להשיב את ספרים מחשבת המן עמדתו מן הקודש לאבד היהודים אשר בכל מדינות המלך. מען זאל עס צוריק נעמען. פארוואס זאלסטו עס טון? נישט ווייל דו האסט רחמנות אויף די אידן. קדחת. דו האסט רחמנות אויף די אידן? אסתר עקספעקט נישט אחשורוש זאל רחמנות האבן אויף די אידן. כי איככה אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי. ואיככה אוכל וראיתי באבדי מולדתי. דו איט פאר מי! אוודאי די א געשעפט האסטו מיט די אידן, אבער פאר מיך, איך בין דאך דיין, איך בין דאך דיין מלכה, ווער גייט מיך, ווי ווי גיי איך לעבן און זען ווי מען הרג'עט מיינע מענטשן? ווי קען איך לעבן? דו וואלסט געקענט אזוי לעבן ווען דו זעסט מען הרג'עט דיינע מענטשן? דאס איז דאך מיינע מענטשן. איז ממילא, אסתר קומט דא און זאגן, טו עס נישט פאר זיי, איך קען נישט לעבן, איך, דו האסט דא א מיזערעבל ווייב, א דאס. יעצט אחשורוש האט בעצם עגעין, אין א נארמאלע טאג העלפן דיר נישט די דרשות, אבער דאס איז נאכדעם וואס אסתר איז געווען וואלנערעבל וועגן איינער האט גענוצט אחשורוש, מינינג זי האט געמאכט אחשורוש'ס ביזנעס אז ער דארף קערן וועגן איר. פארוואס האט זי קיינמאל נישט דערמאנט מרדכי אשר דיבר טוב על המלך? וואס איז נוגע? ווייל אים גייט מען אויך הרג'ענען. ער איז דאך אויך א איד. יא אבער זי איז, מען רעדט פון איר וואס. יא אבער, יא אבער, אבער, אבער אז וועגן אים, אבער וועגן אים זאל מען נישט הרג'נען די אידן. מיר טרעפן א נייע משנה למלך. די מלכה, אפילו זי איז טאקע ריפלעיסעבל, אבער ס'איז די מלכה. ויאמר המלך אחשורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, מ'האט אריינגערופן מרדכי טאקע, ווייל מרדכי סוף כל סוף איז דער האט די פאזישן, און כי הגידה אסתר מה היא לה, און ער איז דיבר טוב אל המלך, און איז משנה, און ער האט די זיגל פארשטייט זיך, הנה אזוי, בית המן נתתי לאסתר, ואותו און המן תלוי על עץ אשר שלח ידו ביהודים, וויטש איז א גראבע ליגנט, יא? שלח ידו ביהודים? וועגן דעם האט מען אים דאס? מינינג אפילו לויט אחשורוש איז דאס נישט די מעשה. מינינג די אמת'ע סיבה וואס מען האט אים געהארגעט איז ווייל, נאכאמאל, די אמת'ע אמת'ע סיבה איז, איז ווייל ער האט נעכטן געבעטן אז ער וויל טראגן די קרוין. לאמיר לאמיר דאס ארויסלייגן אויפן טיש. די סיבה וואס המן הענגט למעשה למעשה, מינינג ס'האט אזויפיל לעיערס, אבער ס'דא דא א בעיסיק סיבה וואס אחשורוש זאגט נישט, און דאס איז אז המן הענגט ווייל ער האט געהאלטן אינמיטן א פאוער גרעב, און ער איז געווען וועי צו פאוערפול ווי ס'איז נתברר געווארן. וואס חרבונה האט געגעבן די לעדזשיטעמעסי, מינינג ס'איז געווען דארט א סין, די אוקווארד סין דארט פון המן נופל על המיטה, וואס דעפענעטלי האט געסיעלט זיין פעיט. יעצט, חרבונה האט עס געזאגט איז ווייל ס'איז געווען א פארם פון טריזן, ווייל ער האט געהארגעט די קעניג'ס איינציגסטע עליי. ס'איז זיכער נישט וועגן אשר שלח ידו ביהודים. לאמיר זיין קלאר אין דעם. אבער למעשה אחשורוש וויל דאך יעצט זאגן אז ער וויל פראטעקטן די אידן, ער וויל אדורך קומען אלס יו נאו די, למעשה, ס'האט מען געשמועסט מיט זיידי שווארץ, ער האט אראפגעקראכן פון די בוים מיט דרך כבוד, איך האב קיינמאל נישט געמיינט דאס, רייט? און למעשה איז אחשורוש אראפגעקומען פון דעם ביוטיפולי, איז ער זאגט איך האב דאך געהארגעט המן, פארוואס האב איך געהארגעט המן? איך האב געהארגעט המן ווייל איך האב געוואלט טשעפענען, וואס מיינסטו איך האב געהארגעט המן פאר אנדערע סיבות? איך האב געהארגעט אשר שלח ידו ביהודים, קוק ווי, און ממילא ואתם כתבו על היהודים כטוב בעיניכם בשם המלך אחשורוש וחתמו בטבעת המלך. פארוואס? ווייל מען קען נישט צוריק נעמען מחשבת המן, אונז האבן שוין גערעדט דערפון ביי די צווייטע שיעור וועגן די ביוראקרעסי אין שושן, די ביוראקרעסי אין שושן זאגט אז אויב ס'איז דא א לאו וואס איז דא א פראבלעם דארף מען שרייבן א נאך א לאו, אויב איז דא א פראבלעם מיט יענע לאו שרייבט מען א דריטע לאו. נישט דא אזא זאך צוריק נעמען א לאו, ס'איז א ביוראקרעטיק סיסטעם וואס זיצט אויף לאוס אויף לאוס אויף לאוס אויף לאוס, וואס יעדע זאך שיקט מען מענטשן מיט פערדן לויפן דעליווערן צעטלעך. יעדן טאג קומען מענטשן דעליווערן צעטלעך, די קעניג האט זיך צוקריגט מיט זיין ווייב, איז וועגן דעם יעדער דארף האבן שלום בית, מען דארף רעדן דעם מאנ'ס שפראך. יעצט די המן האט זיך צוקריגט מיט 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 א מיט א סופרים קאורט דזשאסטיס און וועגן דעם גייט מען מאכן דזשענעסייד. יעצט די קעניג האט זיך צוקריגט מיט המן, איז וועגן דעם גייט מען יעצט, וואס גייט מען יעצט? גייט מען יעצט זאגן פאר די אידן אז זיי קענען זיך פראטעקטן פון די גוים. יעצט מען קען נישט צוריק נעמען די לאו. אין אנדערע ווערטער, י ג אדר איז געווען צוויי לאוס געחתמעט בטבעת המלך, איינס איז אלע גוים זאלן הרג'נען די אידן, די אנדערע איז אלע אידן זאלן הרג'נען די גוים. דאס איז געווען די צוויי לאוס און דאס קומט אויס אין א ביוראקראטיק סיסטעם וואס מען קען נישט עמענדן לאוס, אזוי זעט עס אויס. דאס הייסט אידן זאלן הרג'נען גוים, נישט אלע גוים, נאר. יעדער איינער וואס זיי פילן טרעטענד ביי. זיי האבן געמעגט הרג'נען וועם זיי האבן געוואלט? לאמיר זען. איז ככתב שנחתם בטבעת המלך ונחתם בטבעת המלך אין להשיב. נו, ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי חודש סיון בשלושה ועשרים בו. ווער ס'איז דאס? וועלכע טאג איז דאס? כ ג סיוון. דאס איז זיבעציג טעג נאך די גזירה לכתחילה געשריבן געווארן. די גאנצע מעשה פון אנהייב ביזן סוף איז זיבעציג טעג, רייט? מינינג, המן המן איז שוין טויט דא פאר צוויי חדשים, יא? המן איז שוין טויט פאר צוויי חדשים, און האט מען גערופן די סופרים, בשלושה ועשרים בו ויכתב בכל אשר צוה מרדכי על היהודים, ועל אחשדרפנים ועל פחת ושרי המדינה אשר מאודו ועד כוש אפס מהם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו, ועל היהודים ככתבם וכלשונם. איין מינוט לאמיר צוריק מישן א מינוט. מיש צוריק פליז פרק ג' פסוק י ב. ויקראו סופרי המלך בחודש השלישי בשלשה עשר יום בו. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי בשלשה עשר יום בו. יא, נו, וואס שטייט דארט? ליין הויך, ויכתב ככל אשר צוה מרדכי, דארט איז המן, דא איז מרדכי, נו, על אל היהודים ועל אחשדרפנים, יא דא מיינט די זעלבע זאך אחשדרפנים, מען לייגט נאר דא צו די ווארט אידן, נו, והפחות, ליין ווייטער, נו, ושרי המדינה, אשר מאודו ועד כוש, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, און דא לייגט מען צו ועל היהודים ככתבם וכלשונם. דו כאפסט דא וואס איך האב געזאגט אז יעדע זאך איז א מירער אימעדזש? ס'איז ווערבעיטים. יא, מינינג, ס'איז ווערבעיטים פאר די theme פון ונהפוך הוא. דאס איז די theme, די theme איז אז אלעס וואס איז געווען, אלעס וואס איז געווען די צרה, למעשה, צום סוף האט זיך אלעס איבערגעדרייט. איז דא ממש, וועגן דעם נוצט ער ממש די זעלבע ווערטער. ממש. ויקראו ספר המלך ביז חודש שלישי חודש וכתוב חדש שבעה מרדכי נישט המן, אל היהודים, ואל אחשדרפן ומהפכת איז די זעלבע ווערטער וואס שטייט דארט, שבת מדינה מדינה כתובה אזוי ווי שטייט דארט ואמר כלשונה, דא לייגט מען צו ואל היהודים האט געשריבן אויף לשון קודש, אויף עברית, האט מען געשריבן דא אויף יהודית, נישט עברית, איים סארי, אויף יהודית, אזוי הייסט די שפראך אין נחמיה, ניין, סיי נחמיה און סיי ספר מלכים, אזוי הייסט די שפראך, ס'הייסט יהודית, ס'הייסט אין אנדערע פלעצער הייסט עס עברית, אבער ס'הייסט יהודית. תנך הייסט עס עברית? אין משניות הייסט עס עברית. אין תנך הייסט עס עברית? כ'קען נישט גאנץ תנך, כ'פרוביר צו טראכטן. ס'הייסט יהודית. ס'הייסט יהודית אין נחמיה און אין מלכים הייסט עס יהודית. פיין. ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשורוש ויחתום בטבעת המלך. לשון עבר הייסט עס אין איין פלאץ. פיין, לאמיר גיין ווייטער. ויכתוב בשם המלך אחשורוש ויחתום בטבעת המלך. איין מינוט, וואס שטייט דא פריער? נו, וואס שטייט דא אויכעט? יא, זעסט? בשם המלך אחשורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. ווייטער, יא, ווארט ביי ווארט. דו בלייב דארט אין די פריערדיגע פרק, לאמיר זען. נו, ווי האלט מען דא? וישלח ספרים ביד הרצים רוכבי רכש אחשדרנים בני מרמחים. וואס שטייט דא? פיין, אויכעט. ניין, דאס שטייט שוין נישט דא, ווי שטייט דאס? וישלח ספרים ביד רצים, יא, פיין. וואס זענען זיי גארנישט קיין בני מרמחים? פון מענטשן וואס האבן געוויסע דזשאבס אין פערזשן וואס איך ווייס נישט. אשר נתן המלך ליהודים בכל עיר אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם טף ונשים ושללים לבוז. להשמיד להרוג ולאבד את כל דארט היהודים. וואס? גארנישט, ס'איז אין פלעיס. קיצור, ס'איז ווערבעיטים, איך דארף נישט גיין אהין און צוריק, גלייבטס מיך. עפן די צוויי דאס, עס איז פשוט א גאנצע פרק קאפי פעיסט. דארט אויף די צרה דא איז ונהפוך הוא אשר ישלוט יום יום בידיים, דאס איז די theme. יא, ס'איז אין פלעיס. סאו זאג איך, די צוויי צעטלעך זענען געשטאנען איינער לעבן דעם צווייטן. איז להשמיד להשמיד. יא. להשמיד להשמיד להרוג את כל חיל עם, אבער נישט סתם, נישט דו קענסט פעזענטס, חיל עם ומדינה, זיי קענען פייטן מיט, זיי האבן באקומען דא אוטאריטי די אידן צו מאכן א ארמי. די אידן האבן א רעכט צו מאכן א ארמי, אונז קוקט מיר עס אן ווי אין די פיקטשער בוקס, אז די אידן האבן געהאט א שווערד מיט א דאס, זיי האבן געפייט מיט דריי מענטשן. ניין! זיי האבן געגעבן די גוט צו אידן צו מאכן א מילישע, צו צו פייטן קעגן אנדערע מדינות פראווינסעס, קענסט פייטן מיט א חיל עם אין א מדינה, עניוואן וואס הייב עניוואן וואס דעקלערט עני פראווינס און עני ארמי וואס דעקלערט וואר מיט די אידן קענען די אידן מאכן א מילישע און אלעס וואס קומט מיט דעם, און לכאורה האבן זיי דאס געווען סופארטעד אויך צו באקומען געווער און איך ווייס נישט ווי, און ס'איז געווען אפישעל, ער קען מאכן א ארמי און פייטן. ס'איז א ריזיגע מאמענט. ס'איז א הכרה אין די אידן בעצם אלס א פיפל, אויב אין אנהייב האט המן זיי געוואלט אונטעררייסן און זאגן ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בעמים, זיי זענען עפעס א עם מפוזר ומפורד, זיי זענען נישט קיין פיפל, וויאזוי מאכסטו א פיפל א פיפל? איף יו גיוו דעם א מילישע, דו געבסט זיי א ארמי מיט א איידענטיטי און דו שרייבסט בריוון ואל היהודים ככתבם וכלשונם, האסטו זיי מכיר געווען אלס א פיפל, נישט עפעס אלס א עם מפוזר ומפורד בין העמים. דו האסט זיי מאחד געווען יעצט, מינינג המן האט זיי בעצם די פעקטא געמאכט א פיפל. פיין. ושללם לבוז. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשורוש בשלושה עשר לחודש שנים עשר לחודש אדר. נו, בשם כזה ודעת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות היהודים עתידים ליום הזה. וואס איז דארט געשטאנען? בשם כזה ודעת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה. דא שטייט להיות היהודים עתידים ליום הזה. די זעלבע זאך. להינקם באויביהם. נו, הרצים רוכבי רכש אחשדרנים והסמבלים הדחופים מדבר המלך, נו, והדת נתנה בשושן הבירה, וואס איז געשטאנען דארט? די זעלבע זאך, הרצים הדחופים מדבר המלך, והדת נתנה בשושן הבירה. ס'איז ס'איז ביוטיפול, כ'ווייס נישט וואס איך אבסעס אויף דעם, אבער ס'איז, מ'דארף עס זען, מ'דארף מכיר זיין אז דאס איז די זעלבע זאך איז געשען אויף צוריק. ומרדכי יצא מלפני המלך, דארט שטייט ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, און און. ויצא ברחוב העיר, און דא מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה מיט א גרויסע קרוין, ותכריך בוץ וארגמן, ארומגענומען מיט בוץ וארגמן, שעטנז ביי די וועי, והעיר שושן, דארט שטייט נבוכה, והעיר שושן, צהלה ושמחה. ס'איז ביוטיפול. יא מינינג ס'איז די שלימות, דאס איז למעשה סוף כל סוף דא דא א פארשעקן כתב הדעת. אז וואס? פארוואס? נו, דא הרג'ט מען קיינעם נישט. ס'שטייט נישט דא אז די אידן זאלן הרג'נען עניוואן. להיקהל ולעמוד על נפשם. אידן קענען מאכן א מילישע, סעלף דעפענס. נישט דא דא קיין שום, און די, פארקערט די אידן האבן נישט קיין שום, די אידן האבן נישט קיין שום רצון, אין די בריוון איז נישט געשטאנען אידן גיי הרג'ע יעדעם איינעם, גיי הרג'ע דיינע שונאים. אפילו די שונאים שטייט נישט מ'זאל הרג'נען. וועם? הצרים אותם. יעצט איינמאל מ'הרג'עט שוין איז טף ונשים אויך פאר גוד מעזשער. אבער אבער בעצם איז די אידן האבן קיינמאל נישט געהאט קיין שום אינטענשאן צו הרג'נען מענטשן. די אידן ווילן נישט הרג'נען מענטשן, נישט נאר דעם. די אידן האבן זיך געבעטן להשיב מחשבת, מען דארף דאס אוועקשטעלן, אונז וויל מען נישט הרג'נען קיין מענטשן, האבן מיר קיינמאל נישט געוואלט, די אראבער נוצן די מגילה אלס זעהסט ווי בלאטערשט די אידן זענען, בע בע בע, מען נוצט עס, קוק אויף די מידיע, עס זעהן. אונז האבן מיר געבעטן אז מען זאל נישט זיין אין די פאזישן, וועגן דיין ביוראקרעטיק סיסטעם אז דו קענסט נישט צוריק נעמען בריוון, האסטו מיך געלייגט אין די פאזישן אז איך אז איך מוז פייטן, יעצט איינמאל איך פייט האט מען שוין איז אלע היטלערס און אנטיסעמיטן זענען ארויסגעקומען פון די לעכער און זיי האבן אנגעהויבן פייטן, דאס וועט מען זעהן אם ירצה השם שפעטער. מארגן. אבער בעצם די אידן האבן קיינמאל נישט געוואלט די קאנפראנטעישן. אונז האבן געבעטן מ'זאל עס אוועקנעמען. האסט נישט געוואלט. האסט געוואלט דארף מאכן א פייט. יעצט עגעין, איך בין א דעפענס פארס. איך בין נישט קיין אפענסיוו פארס. איך האב נישט קיין שום ענין צו. כל חיל המדינה הצרים אותם. האסט נישט קיין רעכט אויכעט. פיין. פיין. ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר כן תהיה לנו. יא? ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר, ס'איז דעמאלטס איז געווען, יעצט ווייטער דא בכל מדינה ומדינה בכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, איז דארט געשטאנען ממש די זעלבע לשון, איטס ביוטיפול, יא, די וואס איז דארט געשטאנען? אבל גדול ליהודים, צום ובכי ומספד, שק ואפר יצא לרבים, איז דא איז בכל מדינה ומדינה מגיע שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד יהודים עליהם. און די גוים זענען מתייהדים. וואס מיינט מתייהדים? איך מיין אז פשט איז, איך האב געזען איינער פון די ראשונים זאגן אז מתייהדים מיינט אז גוים האבן אנגעהויבן טענה'ן אז זיי זענען אידן. ס'איז דאך געווען גלות. גלות איז גורם, גלות איז טאקע גורם אז מענטשן זאלן פארלוירן ווערן. איז אסאך מענטשן פלוצלינג זענען געקומען טענה'ן זיי זענען אידן. און דאס איז ממש די תיקון השלם, ווי אונז האבן די גאנצע צייט געהאט געלערנט. אונז האבן די גאנצע צייט געהאט געלערנט אז די פראבלעם דא איז געווען אינטעגרעישן, די פראבלעם איז געווען אסימילעישן, די פראבלעם איז געווען אז אידן האבן נישט געטראגן זייער אידישקייט אפן. ווייל זיי האבן געהאט די גלות עטיטוד אז מען קען נישט זיין א איד אין די אפן. יעצט מרדכי יצא לפני המלך הגידה אסתר מה היה להם, וואס איז די תוצאה? אז די עמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד עליהם, פארקערט, יעדער וויל זאגן אין גאס אז ער איז א איד, יעדער וויל, יעדער וויל זאגן אז ער איז א איד. ס'איז ממש די עקסטרים, די עקסטרים קאנטראסט צו וואס איז געווען פריער, און די פאקט אז אידן האבן זיך באהאלטן, אידן זענען געגאנגען אין די קעלער, און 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 וועגן דעם אידן זענען נכשל געווארן, וואס איז געשען? על כל פנים. דאס איז די דאס איז די תיקון, די תיקון איז אז דאס, למעשה יעצט מ'דארף פארשטיין א אינטערעסאנטע זאך, ווען מ'מישט צוריק צו בכל מדינה די אנדערע פסוק, בכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים צום ובכי ומספד, ווען איז דאס? דאס איז וואכן. ס'איז נאכנישט געשען. ס'איז שוין געשען? ניין. סאו ס'געשעט יעצט. יעצט וואס דאס געשעט, דאס איז נאך צוויי חדשים, רייט? סתם ס'איז אינטערעסאנט אז בשעת המן הענגט, המן'ס ביינער זענען שוין אראפגעפאלן, ער הענגט שוין אזוי לאנג, ער הענגט שוין נישט אפילו, יא? ער איז טויט. ער איז טויט, ער איז שוין אראפגעפאלן פון די תליה, ער איז שוין נישט דארט. איז, יא, מענטשן האבן א געוויסע פערסעפשאן אז המן האט געהאנגען מיט אלע זיינע קינדער. לאדם, רייט? המן איז שוין אראפ פון תליה, המן איז געהאנגען געווארן, אונז ווייסן מיר נאכנישט וועגן זיינע קינדער, המן איז געהאנגען געווארן דרייצן חדשים פאר זיינע, צוועלף חדשים, עלף חדשים און פינף און צוואנציג טעג פאר זיינע קינדער, זיי זענען נישט געהאנגען צוזאמען, רייט? על כל פנים, המן איז שוין טויט, מען האט שוין אראפגענומען פון די תליה, יעצט איז דאס, איז דאס איז די צוויי פרקים וואס אונז האבן געזען. המן האט שוין געהאנגען און אידן האבן געוויינט, און למעשה איז אנגעקומען בריוון אז אז המן בעיסיקלי אז מען גייט הרג'נען די אידן, און די אידן האבן דעמאלטס געוויינט, און נאכדעם נאך א חודש שפעטער איז געקומען די שמועה, איז געקומען די צווייטע בריוון און דעמאלטס איז געווען שמחה ויום טוב, על כל פנים. איז די שמחה ויום טוב, די ארידזשינעל יום טוב וואס איז געווען איז געווען די טאג וואס די בריוון זענען אנגעקומען, יעצט אגעין, ס'איז נאך דא א טרעמענדעס דעינדזשער אויף די אידן, ווייל ס'איז דא דא חיל עם ומדינה הצרים אותם, און מ'גייט זעהן, ס'איז נישט פשוט, סאו די אידן האבן נאך, ס'איז נאכנישט, ס'איז נאכנישט יום טוב, מיענינג ס'איז דא א יום טוב יעצט ווייל ס'איז דא נייע בריוון, אבער די אידן האבן נאך א ריזיגע פראבלעם, די גרויסע טאג איז נאכנישט אנגעקומען. סאו. די פראבלעם איז געווארן קאט אין האלב. ניין, די פראבלעם איז אסאך מער ווי האלב. אבער, אבער וואס מ'האט אויפגעטון, אוודאי, מיענינג אזוי, המן איז אוט אוו די וועי. יעצט, מ'גייט מארגן זעהן אז ער האט איבערגעלאזט קינדער ממלא מקום. אבער, המן איז אוט אוו די וועי. די בריוון, איז דא אנדערע בריוון קעגן דעם, וואס בעצם, מ'וועט זעהן. על כל פנים, איז, דאס איז געווען די היינטיגע, דאס איז די היינטיגע צוויי פרקים. און אין די צוויי פרקים האבן מיר געזעהן, ווי איז די פריערדיגע צוויי פרקים און די קאנספירעסי וואס אסתר האט דא צוזאמגעמישט און געבויט און געטון און געמאכט איז געקומען צו פרואישן אויף א אופן וואס אסתר האט נישט געקענט חלומ'ען. יעצט אונז אונז האבן די גאנצע צייט געהאלטן אין איין זאגן אז מ'גייט נישט דערמאנען די מלאכים און די אייבערשטער'ס נאמען, אבער מ'דארף פארשטיין אבער אז אז די מגילה אינוואלווד אזויפיל מאמענטס וואס וואס עס האט נישט געקענט זיין אזוי פערפעקט, רייט? יעצט אוודאי אונז זאגן מיר די מעשה, איז דא א נס? נישט דא קיין איין מעשה אין די לעצטע 24 שעה וואס איז א נס. מיט די אלע זאכן וואס האבן געזען, ס'איז נישט קיין נס, א נס אז המן האט געטריפט איז א שיכור. דו האסט אמאל געזען א שיכור טריפן? איך האב. האסט אמאל געזען א טשיק א שיכור טריפן אויף א אוקווארד אופן און מאכן עמבערעסמענט פון זיך? איך האב שוין געזען. דעטס אלל וואס איז געשען. יא, אז פונקט המן איז געווען, עס איז קאואינסידענסעס, און ניסים? נישטא קיין ניסים, נישטא קיין חוץ לדרך הטבע דא, נישטא קיין פלאץ ווי מען מוז שרייבן די אייבערשטער'ס נאמען און מען וויל נישט דווקא. אבער עגעין, די איידיע פון די מגילה איז דיך צו, איז צו אריינצולייגן אין תנך צו זאגן אז דאס איז די נייע תנך. די נייע תנך וואס מען שרייבט, וואס מען האט אנגעהויבן שרייבן פון אסתר, און אונז עדיטן נאך יעדן טאג וואס אונז לעבן מיר איז אז אונז שרייבן מיר אונזער לעבן ווי מען קען עס ליינען אן די אייבערשטער'ס נאמען. פונקט כ'האב געמאכט א דיעל, פונקט כ'האב געהאט א מיטינג און ס'איז אדורכגעפאלן, און א יאר שפעטער איז נתברר געווארן אז יא. עגעין, דו מוזט נישט שרייבן די אייבערשטער'ס נאמען דארט, ס'איז א טשויס. אבער איינער וואס עפנט די אויגן צו ווי אסתר וויל דו זאלסט טון, און ער קוקט אריין אין די געפס, און ער זעט סוף כל סוף, איינער האט דא גערוקט, ס'איז געווען מלאכים וואס האבן געשטופט, ס'איז געווען א מלאך וואס האט געשטופט המן, ס'איז געווען א מלאך וואס האט נישט געלאזט אחשורוש שלאפן, ס'איז געווען א מלאך וואס האט אויפגעמישט די פעידזש דארט צו די ריכטיגע פעידזש, און ס'איז טאקע מלאכים, מינינג ווען ער זאגט מלאכים מיינט ער די השגחה האט דא געפירט פון אלע זייטן. עגעין, אבער דאס איז די צווייטע מאל וואס מען ליינט די מגילה. ווייל די ערשטע מאל, אויב דו ליינסט אזוי די מגילה די ערשטע מאל, כאפסטו נישט, כאפסטו נישט בכלל וואס די מגילה וויל זאגן. אבער אויב דו ליינסט עס ווי א מענטש, און דו ליינסט עס און דו זעסט דא וואס אסתר דרייט, כ'וועל זאגן נאך א נקודה, כ'ווייס נישט איך האב עס גוט גענוג גוט אויסגערעכנט אויסגערעדט נעכטן. לגבי העשי'ס נקודה וואס העשי האט מיך געזאגט נעכטן א קריטיק. און דאס איז אז מענטשן האבן א געוויסע הנחה, מען ענדיגט שוין, מענטשן האבן א געוויסע הנחה אז אויב אסתר האט סתם געווארפן אין די ווינט און דאס האט געהאלפן, איז דאס פארשטיי איך, דאס איז די יד השם. מיינען מענטשן האבן א הנחה אז השתדלות מיינט, השגחה פרטית מיינט אז אויב איך קויף א לאטערי און דעמאלטס געווין איך, wow, מורא'דיגע השגחה. אבער אויב איך בין געגאנגען אין די אפיס און איך האב פורסוט א קלייענט פאר דריי חדשים און איך האב געהאט א מיטינג מיט אים און די מיטינג איז געלונגען און די מיטינג איז פונקט געלונגען אויף די טאג וואס גראדע ער האט אניווערסערי און איז אין א גוטע מוד אדער עפעס איז געשען, פיין. מענטשן מענטשן קוקן נישט יענץ אן, מענטשן דרייען זיך נישט צוריק נאך אזא דיעל און קוקן עס אן די זעלבע וועג. וואס מ'דארף פארשטיין איז ווען מ'טוט אסאך אסאך השתדלות איז פארקערט, ווי די די מער השתדלות וואס דו האסט געטון און די מער פעקטארס וואס דו האסט אריינגעמישט וואס זענען וואס האבן געקליקט און געגאנגען גוט, די זענען אלע מלאכים, און ווען זיי זענען נישט געגאנגען גוט איז אויך מלאכים. ס'איז דא מלאכים איבעראל. וואס? ניין ניין ניין, וואס אסתר אסתר מאכט די השתדלות, נישטא קיין די השתדלות טוט אסתר. יעצט וואס די וואס וואס. ניין, מסכים אוודאי. איז איז זיכער אז די דעת געבט די אייבערשטער און מען האט געפאסט דריי טעג פאר מען האט געטון די השתדלות. מינינג אוודאי מען דארף גיין צו השתדלות, מען דארף גיין אין די ארבעט נאכדעם וואס מען דאווענט. רייט? ס'איז זיכער אז די טאג הייבט זיך אן נאכן דאווענען. אזוי ווי אסתר, די גאנצע פלאן הייבט זיך אן נאכן דאווענען. אבער נאכן דאווענען איז דא מענטשן וואס זאגן אז די אייבערשטער פירט מיין לעבן, ווי אזוי ווייל איך טו גארנישט. דאס איז נישט וואס אסתר זאגט. אסתר זאגט, די ווייסט ווען די אייבערשטער פירט דיין לעבן? ווען דו טוסט אלעס. ווען דו דרייסט און דרייסט און דרייסט און דרייסט און דרייסט און דרייסט. און אלע דיינע פלענער זענען געלונגען. און אסאך פון זיי אויב דו ביסט זיך מתבונן, זענען געלונגען סאך בעסער ווי דו האסט געמיינט. אסאך האבן געפלאפט. דאס איז אלעס דיין מגילה וואס דו דארפסט שרייבן, דאס איז א חלק פון תנך. ווייל די פוינט איז אז ווען דו ליינסט עס איבער מיט א ברכה נאכדעם און דו זעסט אז קוק ווי די אייבערשטער האט מיך געפירט די גאנצע זאך. דאס איז די וועג ווי אונז לעבן אלס אידן אין גלות, דאס איז די וועג ווי אונז לעבן אן נבואה, דאס איז די מגילה וואס אונז שרייבן מיר פאר זיך, וואס אונז קען מיר נישט שרייבן די אייבערשטער'ס נאמען, אונז ווייסן מיר נישט ווי עס צו שרייבן, ווייל אונז האבן מיר נישט געזען די אייבערשטער בשעת מעשה, מען האט געזען די אייבערשטער נאכדעם די צווייטע מאל מען האט עס געליינט, אבער בשעת מעשה זעט מען נישט די אייבערשטער. און דאס איז דאס איז די significance, אזוי דארף מען ליינען די מגילה. איז די מגילה דארף מען ליינען צוויי מאל, חייב אדם לקרותה ולשנותה. ס'איז א חיוב, די מגילה דארף מען ליינען צוויי מאל. איינמאל דארף מען ליינען אזוי ווי מ'האט אונז האבן געליינט, און די צווייטע מאל דארף מען ליינען, און מ'דארף אריין שטופן מלאכים ווי ווי זיי fit ן נאר, חרבונה איז א מלאך, יא חרבונה איז אליהו הנביא. וגם חרבונה זכור לטוב, ווער איז זכור לטוב? ס'איז דא איין מענטש וואס מ'זאגט זכור לטוב אויף אים, אליהו הנביא, right? חרבונה איז, די צווייטע מאל וואס מ'ליינט איז חרבונה אליהו, און איבעראל איז דא אליהו, און ממוכן איז אליהו, ממוכן איז איך שהוא, סיי אליהו און סיי און סיי המן אין די זעלבע צייט, ווייל זאכן ארבעטן אזוי, ווייל א מינוט זעט דיך אויס ווי המן און מארגן זעט דיך אויס ווי אליהו. דאס איז די פערספעקטיוו פון די מגילה די צווייטע מאל, פון לשנותה. און מען דארף דאס טון מיט אונזערע לעבן אויך, מען דארף עס איינמאל שרייבן, טון, לעבן, און נאכדעם דארף מען עס אפלערנען. וואס איז אזוי שווער שוין א מיט די לאנגע פרק שיעור. געווען? וואס איז אזוי שווער צו פארשטיין די פרק?